sana, mutegeri wa Meru TV, mbitikiria nkugwate ugeni kiri ndeto cia Meru TV muthenya wa mbita Muthoni wa Kirama na muthenya wa ntuku ya Jumamosi, tariki 21 cia mweri jwa 3 mwakene uyu turi jwa 2026. Tuthiatire ki mitandao yetu ya ukinyaniri, Facebook na kinya YouTube, Meru TV Kenya, kenda wita na mbere na kugwata ndeto ii na ingi inyingi uria cithirite citukinyira methene yetu ya ndeto. Tukiambiriria, ni cirikite kuringa biongo bia ndeto kiri metha yetu ya ndeto cia Meru TV thaa 7, ni ati nende akiaria mantune jegie wamba bwa ndithi na kinya mburagano cithirite cigite na mbere, mubunge wa gicigo mbunge kia Igembe North Wijikenia Julius Taitumu naugite atongeria ba Meru ibakarite nthi na kwariria kona kana gucwira ntaira wamba bu bwithirite bugite na mbere, wamba bwa ndithi na kinya mburagano cithirite cikioneka kaita kwa kaita kauntine ya Meru. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mukiri Onkunja. Tunataka operation itangazwe katika uwanja wa Dhumuru. Ni mubunge Julius Taitumu wa Igembe North na maruru ya manene akiolotela thirikari nene nontu bwa kuria kulikithia ukaria ntere iji, nontu akari ba kuntu kuu bombite kwithira bakiangaikwa ni maitha ko kaita ko kaita na ndithi ciiyita, bakiuga ati mwanka thaa ii indi thirikari ni ikumenya uma, nontu ntuku intale aki rira munini wa Inspector General ari ntere cia Tiania nombire kwithira akirwa ni antu bakomba kwithira bakiurwa ntuku iu, na uma makarika aya yarakarika, na indi nontu thirikari ni ikumenya nteto iu cionthe na noka babakiririte, bo bari tayari kumba kwithira becokacoka nyuma na kwiliba, nontu uti utethio bo bakwona kiri thirikari iji. Operation unatangaza mambo ya Isiolo na hakuna operation iko hapa. Ni aibu kwa serikali yoyote ile. Aibu kubwa. DIG ako mkutano Jumanne, watu wanamweleza leo tutatwangwa, na wanatwangwa. Kwou thirikari ni rome, ikauga, "Narua tukaringwa," na bakaringwa. Kama serikali imeshindwa, we are tired of rhetoric that is not adding up. Na tunasema hivi, kama wakati wa miaka ya 80s, SEPTA walitwangwa, mbona bandits? Tumesikia nyimbo kila wakati, Mlima Lebendera, Mukogodo Forest. Hii mlima kama iko Uganda ama Tanzania, tujue. Serikali iko na mabomu, iko na silaha, iko na ability. Kama imeshindwa, na tayari tunaona ni kama wameshindwa, na hakuna mtu anaongea na sisi. Wameru wako na kura, Wasamburu watapeli wako na kura. Kama Wasamburu ndio wako na kura ya mapacha, sisi tujue kutoka leo. O riu naugite micemanio ni bararitie kathumba na mutongoria wa nthiguru, amwe na waziri uriku wa ukaria bwa ndene, indi uti untu bu bomba kwithira bakiona bukithithika, na kinya nyuma yawe ya kuuga ati atangaza operation iria ithithikite ntere cia Isiolo, riu ni Amiru bakurira, indi ti maitha. Hii story ya hapa na pale na hii maneno ya kuongea, hapo tumeondokea. Kwi mwini waugire, "Uri riri, reka tumanwe. Kiria urampa ya mbenda, mbendairia." Sasa, uti mucemanio turaria, tutera president. Uti mucemanio tutararia, tutaeta mantu ya wamba buu ibukwendelea. Tutataja hii maneno mpaka lini? Tucemania na Murkomen. Twina timu ya Meru yonthe. Au tangaza, au tukaigua antu bakirira. Wale wanalia ni wakora ama ni Wameru? Kwa hivyo, Mheshimiwa Murkomen, hiyo story tumewachana naye. Wameru wajikakamue, na itari ukinya ria kuthwania ungi na kwiliba. Na nkiliba niyo ina maana mwanka u twakinya. Nkiripotera Meru TV kuuma Larere, Igembe North, mbita Mukiri Onkonja. Franklin Karuti ni secretary general wa kiama kia Nobero na aciumirite na kwonania kuria kwanurwa kwawe nontu bwa wamba buria bwithirite bugita na mbere a kauntine ya Meru. Araugite nandi babatite na mbere na kumba kwithira bakigwatira thirikari na thirikari itikumba kwithira icwira ntaira wamba buria bwithirite bugita na mbere a Meru. It is very shameful kwingirira NPR kithakene, beeta kuthiata ng'ombe, na narua akabakurira for the last 3 months. Uti kinya umwe wa remunerated, uti kinya umwe wona thiringi. Kinya NPR uria ukuite, akuite thirikari ina irandu riawe ria mieri 3. Bati insured, bati na kandi ya SHA. These people are dying like dogs. And then we expect them to fight for us and defend our livestock. They are demotivated. They are not motivated. Na ibukwenda beta kithakene. Baeta kithakene atia? I am calling upon the leaders of Meru. For heaven's sake, president did not elect you. The deputy president did not elect you. You were elected by the people of Meru. Try defending the people of Meru. Weta wingwa State House ukithetaira antu ba Meru. Twogaria turi Ameru. Lakini nteto icio two term, two term, two term. Anga two term cibitari wita level 6, anga two term tuwigirwa lami, anga two term tukwethia. Na bimwe bitukwirwa, it is not happening. It is sugar coating and lying to us that security na operation ni ikuthithua, na utiyo ikuthithua. Enough is enough. Antu o baa bakarutiwa baa, ibo barwirire Meru, irona uciathi, ironoka, irebela ukombwene buria yari, kanyua gaka gataingwa, muromo uyu utatumwa, akiri ii itiraura. We can as well start. Buyaru, tuwe baria bonthe bakarea kurwira mwana o Meru, baria bonthe bakarea ukaria kaana ka Meru. We can start another revolution. Turete nthuki imbithi na antu baria bakomba ku face the reality. But when things are not good in Meru, na bweta kuringira president mpi utheria, bukithana chwambia Friday cionthe cia wita kulinda ground na uti ground bukulinda. Hakuna ground inalindwa hapa, bwana president. Mbeca cia kulinda ground turetere, tuoke acio ruthingo, utwathurane na Isiolo. Mbeca cietu cia county cionthe, ngavana ooka, barabara ooka, cibitari ooka, irasi, ijo mbeca cionthe 13 billion, twite twoke ruthingo na ara twathugane na Isiolo batwi. Antu betu bookure muno. Enough is enough, Mister Governor. Thank you very much. I one term. I one term. If our people are not being compensated, if our people are going to die like animals, we are saying no. Kuthiria. Tugita mbere na ndeto cietu cia Meru TV muthenya, cukuru ya Kathelo nithirite ikiamukira mbasi ya cukuru kuma kiri mubunge wa gicigo mbunge kiu wijikene ya Dan Kili, na aria augite agete na mbere na utiire cukuru ingi cia wandi cionthe kuma gicigo mbunge kiu bakethira kinya bo bakigunika na mbasi cia cukuru, iri njira imwe ya gutigira kithomo igikumba kwithira kiithara ntere ii cia Igembe Central. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mukiri Onkunja. We say, MP wetu, wewe ni wetu, uliapa kutumika. Kwa hakika twaamini, Igembe Central yasifika, Igembe Central yaimarika. Amini usiamini na nini, Igembe Central na Mheshimiwa Dan, mbele iko sawa sawa. Na cukuru ya Kathelwa ira ni ya day school, mubunge wa nteere ii nwe Dan Kili wa Karitho nombite kwithira akibakinyithiria mbas ukilukira rwang'i rwa NCDF arabaete mbas, akiuga we ngweke ni utiira kithomo kiukira kuntu kuu, nontu kithomo nikio kiakuria mwongo na kiumbe kwithira kikirita antu thinene na kwanania antu bonthe. Kuthwania kwina tuturira mbasi, lakini turite mbasi cia ward cionthe cia Igembe Central. Twambirie na Kiengu, tweyakira Ng'ondu, tweta twitite Kithare na Thimbili. Mwaka uyu ngurite mbasi ile ya Kithare na Thimbili. Kwa hiyo cionthe ikethwa ikavani na kuntu kuonthe ukethwa kukinufaika. Yonthe tukura mbasi, antu betu. Atwitite kubwithia graduation inyingi sana Igembe Central. Bwete, bwete! Twitite kwithwa twina record ekwira ana baboyete ndigiri Igembe Central. Niguo antu baigure kithomo kia form 4 tukiethia utheri. Itugwatanira? Na indaria na ma principals. Na nkucokeria Murungu nkatho nontu bwoo. All my principals in Igembe Central, I'm really indebted and I'm grateful. Kwa sababu tuliongea na tukakubaliana. Nalipa pesa ya mwaka 9,000 na nilipe lump sum. Utekuria nusu nusu. Na nikafanya hivyo. Na ndabanengera mbeca cionthe cia form 4. Na kinya next year, ana bete form 4, twetwa barira bonthe. Ubongo maothete form 4 next year, utwe kinya nyingi. Na aba kaba betete grade 11, tubarire nusu ya mbeca. Kaitene kau akiaria nonekete kwariria makarika yakonie wagagi bwa ukaria nteere iji, akiuga akari bembe no kaba kuthirwe ni maitha na thirikari itikwaria. Pahali amelala. Hatuwezi kuwa na vyombo vya usalama vingi kama vile tuko navyo. Nilienda nikaomba mpaka vifaru. Tuwe na kinya vifaru vya kuwanamba. Lakini bado wezi wanakuja, wanatunyanyasa. Somebody must be answerable and responsible. Kwa hivyo tunataka kusema, juzi, on Wednesday tulikuwa na Murkomen na tumekubaliana lazima akuje. Alituma DIG wa polisi eya Aratigania East. Uthaiu akiuma ara akiondoka, amba babahamia Uthaiu. Which means, amba baba tutambwa inya thirikari. Lakini nataka kukwambia chuma chako kiko motoni. Tutikira batwi, na tutieterera kuwa two term for President Ruto, antu betu batwerwa ngawa. Nkiripotera Meru TV kuuma Kathelwere, Igembe Central, mbita Mukiri Onkunja. Mbitikiria turi gataru mwiko mwanka kaunti ya Tharaka na tukwatana na mwandiki wetu wa ntheto Ndagara wa Iguna. Kawira Munge, uria ni murutwa wa tene wa cukuru ya ari ya Mukuthima, na aciumirite nende na kumba kwithira agitetheria aritwa na njira imwe ya kumba kwithira bakibanenkeria mauritani akibarikania kithomo no kio rubungu rwa Kawira. Ni umwe wa baria bakuromba giti kia murwamiri wa ekuru kauntine ya Tharaka Nithi, na aria nende augite we kii ni kiroto atwire ai nakio kaita na nende gikinyite ita riakio kumba kwithira akikinyanira. Riboti ya mwandiki wetu wa ntheto Ndagara wa Iguna. Ta njira imwe ya gutigira macukuru amwe na mathomo imagukira na njira ya aritwa baria bathomire bakirutha bwega ndene ya muturire. Kuriongera aritwa bari macukuru mamwe kubanenkera mataro amwe na kumiria. Kagwira Mungi uria na alumni kiri cukuru ya Our Lady of Consolata Mukothima, na ikinyite ndene ya cukuru ino. Leo hii niko katika shule ya Mtakatifu Consolata ama Our Lady of Consolata Mukothima Girls. Hii ni shule niliyosomea, na leo nikaona niwajibike nirudi mahali nilitoka, kuwaona wasichana wanaendelea aje. Nimeonelea nirudi mahali nilitoka, at least kusema asante kwa nilichokitoa hapa, sababu ni kutokana na masomo niliyopata hapa, leo niko nilivyo. Aga Kagwira Munge no kumereria mata giti kia mujumbe mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi kiri kura cia mwanka wa 2027, akendekithia kiri baria bangi bagana kuthomera macukuru mwanya mwanya na bakurutha bwega ndene ya muturire, gucoka nyuma na kuringa njeki cukuru ino. Alafu ningeomba wengine wote, tuna mashule tunaonung'unika kuwa yana infrastructure nzuri ama hakuna maendeleo. Tungewajibika sisi kama wanafunzi wa zamani, angaa tungesaidia. Mahali serikali iwezi, tungeingilia kati na kuinua jamii yetu kwa kuisaidia na kusaidia wanafunzi walioko kwenye zile shule. Kwa hivyo, ningeomba kila mmoja awajibike, ajitolee, wakusanyike kama vikundi vya waliosomea shule fulani na fulani, tuone kama tunaweza saidia. Wakati mwingine, serikali haiwezi kila kitu ama inachukua muda. Tukiona kitu cha dharura ambacho kinahitaji kufanyika na labda mwezi ama mwaka wa serikali haujafika wa kufanya lile jambo, tuwajibike na tusaidie ili kuinuana kama jamii na kama nchi yetu na Tharaka Nithi kwa jumla. Igwa rira ugite kuri na bata kurutha gikaro na aritwa kubariria. Ningeomba tuanzishe either mentorship programs kwa mashule yetu na tuongelelee watoto wasichana sana. We always say the girl child is on the receiving end. Kwa hivyo anafaa kuwa guided vizuri, ajue kuwa ama ajue vile maisha yanataka. Lakini hata tunavyowaongoza wasichana, ama tunavyowaguide wasichana ama kuwaongelesha, tusisahau kijana mvulana pia ambaye ako katika hatari ya ulawiti wa dawa za kulevya, ambalo ni suala tulilolipuuza na ni janga kuu katika jamii yetu. Kwa hivyo, tunapoenda kuongea na wanafunzi wasichana, tukumbuke pia kuna kijana pale ambaye pia ako katika hatari ya maisha. Kuuma cukuru yari ya Our Lady Consolata Mukothima, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Ibwega sana mutegeri wa Meru TV, riboti ya Ndagara Wegu na yatwikire gatante ndeto cia Meru TV muthenya wa mbita Muthoni wa Kirama na nkuririkani wite na mbere na ututhiatira ki mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube, Meru TV Kenya, kenda kugwata ndeto ii na ingi inyingi. Oro kiri ndeto cia Meru TV weekend, watirimana na Kabwe Mutharimi na nkuruki ukomba kwithirwa ukigwatanira na mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Mpuru wa Buri, aria akomba kwithira akiariria Ameru na kinya Kenya yonthe mantune jegie wamba bura bwitite na mbere kauntine ya Meru na muno gicigo mbunge gia Tigania.